Hai guys, hai teman-temanku semua, selamat petang. Bersua kembali di Sunbeam Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan firasat. Teman-teman, kita akan mencari tahu apakah intuisi-intuisi dia tentang kamu saat ini. Dan seperti biasa, ini adalah general reading atau bacaan umum. Dan readingan ini adalah untuk semua jenis hubungan. Ia mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan mulakan. Teman-teman, seperti biasa, kita akan cek dahulu bagaimanakah energi dia ke kamu saat ini. Seseorang yang mempunyai intuisi tentang diri kamu saat ini. Kita lihatkan ya teman-teman. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Kita akan mencari tahu intuisi-intuisi hatinya ke kamu saat ini. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Baik teman-teman, saya akan ambil beberapa buah kad di sini. Di sini ada keikhlasan. Di sini ada kegembiraan. Di sini ada pasrah. Wow, teman-teman, kita ada kad cemburu ya. Baik teman-teman. Bottom of the deck, ketidakdewasaan. Baik teman-teman, beberapa di antara kamu di sini berhubung dengan seseorang yang begitu ikhlas ya, mencintai kamu. Perasaan cinta dia kepada kamu adalah tulus ya teman-teman. Ikhlas mencintai kamu dan dia senantiasa merasakan kegembiraan ya apabila berdekatan dengan kamu. Di sini kita ada ikhlas dan kegembiraan. Seseorang yang merasakan begitu gembira dan dapat menjadi diri dia sendiri apabila dia bersama dengan kamu. Tetapi saya melihatkan kad pertama keikhlasan, kad kedua melambangkan kegembiraan si dia. Kad ketiga mulai memasrah ya, memasrahkan hubungan ini. Dan kad keempat mempunyai perasaan cemburu. Dan kamu berdiri dengan seorang yang tidak begitu dewasa. Saya merasakan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang dewasa daripada segi umur. Dan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang agak muda. Tetapi ketidakdewasaan ini wujud ya teman-teman. Dia tidak tertakluk kepada umur kita. Kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang sudah berumur tetapi masih ada sisi keanak-anakan ya. Dan saya merasakan ada sesuatu yang berlaku kepada hubungan kamu kebelakangan ini yang menyebabkan seseorang ini berpasrah. Sama ada sesuatu telah berlaku ataupun hubungan ini mempunyai pelbagai rintangan, halangan atau perbezaan. Itu kita akan melihat dengan lebih lanjut nanti ya teman-teman. Dan saya juga merasakan energi seperti kamu sedang menjauhkan diri daripada seseorang ini. Kenapa saya berkata begitu teman-teman? Kerana di sini kita ada energi cemburu. Seseorang ini hanya boleh rasa cemburu terhadap diri kamu sekiranya kamu sudah tidak lagi berkomunikasi ataupun sedikit komunikasi dengan si dia. Sama ada hubungan sedang berenggang, tidak berkomunikasi ataupun ghosting. Tetapi apa yang pastinya ada halangan di dalam hubungan ini yang menyebabkan dia sedang berpasrah di sini ya. Seperti kamu dapat lihat ya teman-teman ya. Kad pertama tadi kita ada keikhlasan ya. Dia begitu ikhlas mencintai kamu dan saya merasakan perasaan ini vice versa. Kamu juga begitu. Wujudnya kegembiraan antara kamu dan dia. Seolah-olah kamu dan dia dapat menjadi diri kamu sendiri apabila kamu bertemu. Dan keadaan sekarang dia sedang memasrahkan hubungan ini dan apabila tiada kontak daripada kamu ataupun kamu tidak menghubungi si dia lagi, wujudlah perasaan cemburu yang membuatkan dia bertanya-tanya teman-teman. Sama ada kamu mungkin menjumpai seseorang lain yang baru di dalam hidup kamu ataupun perasaan kamu sudah berubah terhadap si dia.
pasti banyak yang sedang dia fikirkan saat ini ya teman-teman ya, kerana mungkin berlakunya kedinginan di dalam hubungan dan sebaliknya ya. Teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh. Ini adalah energi-energi dia saat ini. Sekarang kita akan mencari tahu teman-teman, apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu saat ini. Kita lihat ya teman-teman, kamu cuba fokuskan si dia di sini. Apakah yang sedang dia rasakan, yang sedang dilalui di dalam fikiran si dia saat ini. Apakah ada halangan di dalam hubungan ini yang menyebabkan kamu dan dia saling menarik diri, ghosting? Kita lihatkan ya, kamu berdiri dengan seorang yang tidak begitu dewasa dari segi pemikiran ya. Saya menangkap energi tiada kejelasan di dalam hubungan, ataupun seseorang ini yang mencintai kamu dengan ikhlas, tetapi mungkin dia acuh tidak acuh terhadap kamu ya. Kita lihat teman-teman, apakah yang dia rasakan kepada kamu saat ini? Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu saat ini? Wow, teman-teman, di sini ada kontrol ya. Baik teman-teman, saya merasakan almost immediately ya. Saya merasakan seseorang ini memang sama ada dia sudah memiliki kamu ataupun tidak, sama ada ikatan ataupun tidak. Saya merasakan seseorang yang mencintai kamu dengan tulus di sini adalah seseorang pengontrol ya. Dia seorang yang sangat dominan, kuat cemburu, dan ingin mengontrol kamu. Sama ada ikatan sah ataupun tidak, dia seseorang yang ingin mengontrol kamu di sini. Seorang yang sangat dominan. Kita lihat lagi teman-teman, kamu cuba fokuskan wajah si dia atau kepada satu nama di sini. Friendship. Kamu dan dia juga merupakan pertemanan ya. Selain daripada mempunyai mutual feeling, perasaan cinta satu sama lain, kamu dan dia juga merupakan sahabat ya. Kita lihat dengan lebih jauh teman-teman. Saya merasakan kenyamanan ya yang dirasakan oleh seseorang ini di sini terhadap kamu. Selain daripada mempunyai perasaan cinta kepada kamu, dia juga menganggap kamu sebagai seorang rakan, seorang teman yang baik. Saya merasakan dia dapat menjadi diri dia sendiri, dan dia sangat selesa apabila dia berbual dengan kamu. Perasaan yang saya dapat di sini teman-teman, dia kurang bercakap. Dialah seseorang yang tidak begitu banyak berbicara, lebih mendiamkan diri. Apabila dia bersama dengan rakan-rakan dia kurang bercakap teman-teman, kurang berbicara. Tetapi apabila dengan kamu, dia merasakan begitu selesa. Dan ada saja subjek yang ingin diperkatakan ya. Dengan kamu dia rasa begitu selesa. Wow, di sini ada energi bukan saja pasrah ya, kita juga ada energi confused di sini ya. Seseorang ini sedang berada dalam keadaan kebingungan. Apakah kamu sedang menarik diri teman-teman yang menyebabkan dia merasakan bingung ya? Mungkin kamu tidak kontak dia, ataupun saling ego di sini yang menyebabkan tidak menghubungi satu sama lain, yang menyebabkan dia tertanya-tanya keadaan kamu sekarang. Adakah kamu gembira di sana? Adakah kamu masih mencintai dia? Dan wujudlah semua pertanyaan ini di dalam fikiran dia yang menyebabkan dia begitu confused ya. Dan ada perasaan cemburu. Negative thinking start to move in, dan dia merasakan apakah kamu sudah menemui seseorang yang baru, seseorang yang lain sedang menarik perhatian kamu, yang menyebabkan kamu tidak lagi memberikan perhatian kepada si dia. Wow, this is interesting ya. Kita akan lihat lagi dengan lebih jauh. Fear. Teman-teman, wujud perasaan confused dan merasa takut. Dia merasa begitu keliru ya, kekacauan fikiran, kebingungan, dan merasa takut. Dia takut untuk datang ke kamu, untuk approach kamu lagi. Ada sesuatu kebimbangan yang saya lihatkan di sini. Saya tidak pasti ya teman-teman, apa yang kamu sedang lalui di dalam hubungan kamu sendiri. Maksud saya hubungan kamu masing-masing, tetapi ada ketakutan daripada si dia di sini. Apakah ini cinta terlarang, cinta bersegi-segi, forbidden love, yang menyebabkan dia merasa takut?
Adakah dia sudah berpasangan atau kamu yang sudah berpasangan di sini? Mengapa ada perasaan takut di sini, teman-teman? Kita lihat dengan lebih jauh, ya. Effort. Effort di sini saya merasakan, teman-teman, seolah-olah sudah tidak ada usaha daripada kamu sekarang ke dia. Itu yang saya rasakan, ya. Selama ini mungkin kamu yang memperjuangkan hubungan ini, kamu yang banyak memberikan perhatian, kamu yang akan initiate kontak dahulu, bertanyakan khabar, atau kamu yang akan memulakan komunikasi dahulu. Dan di sini saya merasakan dia sudah merasakan kamu tidak lagi berusaha di dalam hubungan ini. Seolah-olah kamu sudah quit, ya. Kamu sudah berhenti memperjuangkan dia, kamu sudah berhentikan usaha kamu, kamu tidak lagi mempedulikan dia. Dia merasakan seolah-olah perhatian itu tidak diberikan kepada si dia lagi. Lantas dia merasakan sangat cemburu di sini. Seolah-olah dia merasakan kamu menghadirkan orang lain. Mungkin kamu ada orang baru di dalam hidup kamu. Ataupun untuk kamu yang sudah berpasangan, dia merasakan kamu sudah tidak lagi memberikan perhatian kepada dia, tetapi lebih menumpukan perhatian kamu kepada keluarga ataupun pasangan kamu sendiri. Kita lihat lagi apa yang menyebabkan rasa ketakutan ini nanti, ya. Apa lagi yang dirasakan kepada kamu saat ini? Wow, teman-teman, spy, ya. Sudah pasti komunikasi yang berkurangan di sini saya rasakan, ya, yang menyebabkan dia spying, ya, stalking kamu, sama ada di media sosial atau datang sembunyi-sembunyi untuk melihat kamu dari kejauhan. Apa yang pasti, seseorang ini sedang memantau kamu tanpa kamu ketahui. Saya merasakan energi kerinduan daripada kad terakhir ini, ya. Seseorang yang sedang stalking kamu, sedang spy kamu di sini. Bottom of the deck kita ada hope. Wow, teman-teman, seseorang ini masih mengharap, masih mempunyai harapan, ya. Walaupun dia memasrahkan hubungan ini, tetapi masih mengharap. Saya merasakan seseorang ini bukan saja ingin mengontrol kamu, tetapi kerana ada keikhlasan dan kenyamanan di sini, ya, dari segi persahabatan dengan kamu, agak sukar untuk dia melepaskan. Walaupun ada hubungan yang on-off, sedikit komunikasi atau tidak berkomunikasi, dia masih ingin mewujudkan perasaan itu. Dia masih mengharapkan cinta daripada kamu di sini. Kita lihatkan, teman-teman, dengan lebih jauh. Kamu cuba fokuskan, ya, kepada dia. Kamu terus fokuskan kepada si dia di sini. Kita lihatkan apakah firasat dia, intuisi dia kepada kamu saat ini. Mengapa dia rasa takut? Mengapa ada rasa ketakutan di sini? Saya juga ingin tahu, ya, teman-teman. Ada perasaan ketakutan, fear di sini. Kita akan cari tahu. Apakah intuisi ataupun apakah firasat dia kepada kamu saat ini? Apa yang sedang dia rasakan? Dia sedang mendengarkan intuisi dia. Dan kita lihatkan, apakah intuisi tersebut? Firasat dia ke kamu saat ini. Wow, teman-teman, lihat sendiri, ya, kad pertama yang tertarik, Lovers. Gemini hadir dengan begitu kuat, ya, teman-teman. The Lovers melambangkan kerinduan, keserasian, ketertarikan, chemistry, persahabatan, partnership, persamaan, mirroring, twin flames, you name it, ya, teman-teman. Semua itu hadir. Seseorang ini sedang berfirasat mengenai kamu, mempunyai intuisi, masih merasakan ketertarikan. Saya mendapatkan tadi, ya, energi kerinduan yang begitu besar di sini melalui kad spy, kerana wujudnya perasaan cemburu. Dan kad pertama yang tertarik adalah kad Lovers, yang menandakan dia begitu mengharapkan hubungan ini. Walaupun mungkin antara kamu, ya, saya tidak pasti apa yang terjadi. Mungkin ada rintangan, obstacle, halangan dan perbezaan. Tidak berkomunikasi, hubungan on-off. Tetapi dia masih memegang kepada hubungan ini. Sama ada kamu kontak ataupun tidak kontak seseorang di sini melalui chat, ya, texting, panggilan telefon dan sebagainya, dia masih
mengharapkan kamu di sini, teman-teman. Dia masih ada ketertarikan yang begitu hebat dengan kamu. Dia masih melihatkan kamu, perasaan itu masih sama sehinggalah saat ini. Dan itu adalah intuisi, firasat si dia. Dan saya merasakan beberapa di antara dia, walaupun tidak menghubungi kamu dan kamu juga begitu, mungkin kamu saling ego di sini, saya tidak pasti, ataupun salah satu menarik diri, dia dapat merasakan koneksi kamu di sini. Dia seolah-olah masih ingin menunggu untuk melihatkan sejauh mana kamu akan mendiamkan si dia. Kerana dia dapat merasakan energi kamu di sini, teman-teman ya. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Gemini hadir dengan kuat di sini. Dia merindukan kamu, teman-teman. Saya merasakan beberapa di antara kamu adalah twin flames di sini. Kerana ketertarikan yang begitu kuat. Teman-teman, di sini kita ada Knight of Pentacles. Teman-teman, saya merasakan seseorang ini ingin datang kepada kamu. Dia telah pun merencanakan itu. Tetapi ada sesuatu yang menghalang dia. Di sini jangan lupa ya teman-teman, kita ada card fear, ketakutan. Adakah ini benar cinta terlarang, cinta yang forbidden love yang tidak sepatutnya hadir antara kamu dan dia? Dia ingin mendatangi kamu, teman-teman. Tetapi kuda ini tidak bergerak, teman-teman. Dia sudah merencanakan itu untuk datang ke kamu kerana ada perasaan kerinduan yang begitu hebat di sini. Mungkin sebab kamu dengan dia kurang komunikasi atau tiada komunikasi ya, saling ghosting dan sebagainya, saya tidak pasti. Kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu saat ini, tetapi dia merencanakan untuk datang kepada kamu. Tetapi kamu boleh lihat daripada gambar ialah seekor kuda. Zaman sekarang kita menggunakan kenderaan. Kenderaan itu tidak bergerak. Langkah itu tidak diambil. Ada sesuatu yang stop ya, yang menghentikan dia di sini. Yang menandakan apa, teman-teman? Dia akan datang kepada kamu. Itu sangat pasti ya. Card Pentacles ini sangat pasti dan utuh. Tetapi akan mengambil masa. Pergerakan itu akan sentiasa difikirkan dahulu. Kerana dia ada ketakutan di sini, teman-teman. Justru dia akan berhati-hati dengan langkah yang diambil. Saya tidak pasti, teman-teman, adakah dia mengenali keluarga kamu, ataupun cinta terlarang ini diketahui oleh keluarga kamu dan tidak mendapatkan dukungan dan dia takut itu, ataupun kamu berdilin dengan seseorang yang masih lagi single ataupun sudah bercerai dan kamu mempunyai pasangan dan si dia ini mengenali pasangan kamu begitu. Kerana saya merasakan energi lebih berhati-hati, tidak ingin mengambil tindakan yang terburu-buru. Lantas kamu lihat kan, kuda ini tidak melangkah ke depan. Ada keinginan untuk datang ke kamu, tetapi kuda ini tidak melangkah ke depan. Knight of Pentacles. Tadi ada energi Gemini ya, zodiak Gemini hadir dengan kuat. Kita juga ada zodiak berelemen tanah ya, Capricorn, Taurus, Virgo hadir dengan kuat. Saya akan buka lagi, teman-teman. Wow, di sini ada Death. Teman-teman, Scorpio hadir dengan kuat di sini ya. Saya merasakan ada beberapa di antara kamu hubungan ini telah pun terhenti untuk beberapa waktu ya. Maksudnya sedang berjeda. Sama ada terputus, berpisah. Tetapi daripada tiga kad pertama yang terbuka di sini, saya tidak merasakan ini adalah endingnya. Hanya ending untuk sementara waktu. Maaf ya teman-teman ya. Maksud saya, walau apa pun yang hadir antara kamu yang menyebabkan perpisahan, ini bukanlah pengakhiran kepada hubungan ini. Akan ada transformasi di dalam hubungan ini. Apabila ada salah faham, perpisahan sementara seperti ini, ataupun cabaran, dugaan di dalam hubungan ini, akan wujudnya transformasi. Pelajaran yang akan kamu belajar, begitu juga si dia. Firasat dia di sini, teman-teman, apa? Untuk memulakan semula. Dia masih mempunyai semangat itu. Seolah-olah seorang yang hidup daripada mati ya. Walaupun perasaan itu telah begini teman-teman. Maksud saya walaupun dia mempunyai pengalaman percintaan lalu yang begitu pahit dan sekarang dia dihadapkan dengan perhubungan sebegini, walaupun itu mematahkan semangat dia, tetapi itu tidak mematikan hubungan ini. Dia seolah-olah lebih bersemangat untuk menghidupkan kembali dan ingin memulai sesuatu yang baru dengan kamu.
akan ada transformasi awal mula yang baru di dalam hubungan ini. Dia begitu kuat semangat dia, teman-teman. Walaupun kamu lihatkan kad ini, kad death ya, mati, tetapi tidak mati, teman-teman. Kamu berhadapan dengan seseorang yang berspirit Scorpio, seseorang yang agak kuat semangat dia di sini ya. Walaupun dalam diam, dia akan bertindak. Itu maksud saya, teman-teman. Walaupun dalam keadaan perlahan, tidak terburu-buru, diam-diam, dia akan bertindak. Kita lihat dengan lebih jauh ya. Gemini, Scorpio hadir dengan kuat di sini. Kita lihat lagi. Wow, di sini ada Page of Pentacles. Ini adalah kad Pentacles yang kedua terbuka di sini. Saya merasakan intuisi dia di sini, teman-teman. Dia secara tidak langsung ingin memberitahu kamu yang dia sedang fokuskan kepada kerjaya. Dari sisi yang lain, saya melihatkan dia memahami, adakah kebelakangan ini kamu sibuk dengan pekerjaan, memfokuskan energi kamu kepada pekerjaan. Dia tidak mahu, seolah-olah dia tidak mahu berfikiran negatif. Dia tidak mahu menerima keadaan sama ada kamu benar-benar mendiamkan dia. Dia tidak mahu menerima itu. Kerana dia seorang yang sangat kuat cemburu, teman-teman. Dia tidak mahu menerima kenyataan yang kamu lelah dan kamu cuba menarik diri. Tetapi sebaliknya, dia ingin melihatkan kepada positif, yang kamu sedang sibuk menumpukan perhatian kamu kepada kerjaya. Dan apabila kamu sudah mempunyai masa yang terluang, masa lapang, kamu akan kontak ataupun menghubungi dia semula. Dia tidak ingin melayan perasaan negatif itu. Kerana sebelum ini dia mungkin mempunyai pengalaman perhubungan yang tidak begitu baik, tidak begitu menyenangkan, yang menyakitkan. Dan apabila berlakunya hubungan terjedah seperti sekarang, dia tidak mahu menumpukan energi dia kepada yang negatif. Dia ingin melihatkan yang kamu juga mencintai dengan tulus. Kamu juga merupakan seorang yang sangat ikhlas mencintai dia. Dan dia ingin melihat kepada sudut yang positif, bahawasanya kamu sedang sibuk dengan pekerjaan kamu. Dan apabila kamu mempunyai masa, kamu tidak lagi begitu fokus kepada kerjaya, kamu akan mendatangi si dia. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang agak muda di sini. Tidak semua ya, beberapa. Dan saya merasakan cinta dia kepada kamu saat ini ya, firasat dia sangat tulus. Dia ingin memberitahu kamu secara tidak langsung yang perasaan dia kepada kamu belum berakhir. Yang dia akan mendatangi kamu dan akan bertindak. Intuisi dia saat ini, teman-teman, dia merasakan kamu menumpukan perasaan kamu dan fokus kamu kepada kerjaya. Ingin menstabilkan keadaan keuangan kerjaya kamu. Dan kamu sedang menyibukkan diri. Ada perasaan pasrah dia di sini, teman-teman. Saya merasakan beberapa di antara kamu mungkin sudah tidak kontak agak lama di sini. Dan seseorang ini yang sudah biasa mendapatkan perhatian kamu, kini sudah tidak dapat perhatian kamu lagi ya. Dan dia merasakan begitu sedih. Dan mula mendengarkan intuisi dia. Dia seolah-olah tidak dapat menerima kenyataan bahawa beberapa di antara kamu di sini memang sudah cuba untuk menarik diri kerana lelah. Saya dapat menarik energi kamu yang begitu lelah di sini. Mungkin kerana tindakan dia yang begitu perlahan, tiada kejelasan. Dan dia, of course, teman-teman ya, kadang-kadang adalah tindakan yang bijak ya untuk kita tidak menunggu kepada seseorang yang tiada kejelasan. Saya juga merasakan begitu. Tetapi ini terpulang kepada kamu, sedalam mana cinta kamu kepada si dia. Tetapi untuk menunggu kepada sebuah perhubungan yang tiada kejelasan itu memang amat melelahkan ya, teman-teman. Dan dia di sini dia faham itu, teman-teman. Dia menyedari semua itu. Dan intuisi dia saat ini, teman-teman, firasat dia mengharapkan kamu menunggu dia. Ada intuisi dia yang ingin datang meminta maaf kepada kamu, ingin datang memberikan sebuah kejelasan, tetapi si dia ini tidak tahu bagaimana untuk melakukan itu. Ini firasat dia saat ini. Dia tidak tahu bagaimanakah untuk memulakan langkah itu. Dia merindukan perbicaraan dengan kamu, perbualan dengan kamu sehari-hariannya. Dia sangat rindu chatting dengan kamu, online dan sebagainya. Kerana kamu juga merupakan pertemanan. Dan saat ini, teman-teman, dia seolah-olah merasakan dia hilang kontrol. Apabila kamu menarik diri, dia merasakan dia mulai hilang kontrol.
dan mula merasakan confusion, kebimbangan, kekaburan saat ini. Dan dia merasakan kamu tidak lagi meletakkan usaha memperjuangkan dia. Dan dia cuba mengalihkan semua negatif itu kepada yang positif. Dia cuba memberitahu diri dia sendiri yang kamu sedang sibuk dengan hidupan harian kamu, pekerjaan kamu, dan dia cuba bersabar. Apabila dia berbuat demikian, divert that energy kepada positif, dia merasakan kegembiraan. Dia seolah-olah teman-teman, intuisi dia saat ini, dia sedang cuba menghiburkan hati dia yang luka. Dia tidak dapat hiburan itu daripada kamu lagi. Dia cuba menghiburkan hati dia supaya dia dapat meneruskan kehidupan dia sehari-harian tanpa kamu di sini. Kita lihat dengan jauh. Apa lagi firasat dia ke kamu saat ini? Apakah lagi firasat dia kepada kamu saat ini? Wow, teman-teman. Seperti saya katakan tadi daripada card lovers, connection yang begitu kuat antara kamu dan dia. Dan dia dapat merasakan energi kamu hinggalah ke saat ini. Walaupun beberapa di antara kamu yang mungkin sudah tidak berkomunikasi dengan si dia, ataupun cuba menarik diri dalam proses untuk menarik diri. Maksudnya belum terputus, tiada kata putus, dia masih merasakan koneksi itu dengan kamu. Beberapa di antara kamu sudah pun berumah tangga atau mempunyai pasangan dan mempunyai anak di sini. Ada keinginan dia, teman-teman. Dia memimpikan untuk mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia bersama kamu. Sama ada ini adalah forbidden love, cinta terlarang ataupun tidak. Dia memimpikan itu. Dia selalu memikirkan, teman-teman, berangan-angan, teman-teman. Alangkah bahagianya kamu adalah miliknya si dia, dan dia boleh mempunyai anak dengan kamu. Dia selalu memikirkan itu. Ada energi yang seolah-olah bukan saja memasrahkan kepada keadaan dan Tuhan, dia juga menyalahkan alam semesta kerana dia tidak dapat memiliki kamu. Dia terkoneksi dengan kamu secara batin dengan kuat di sini, Zodiak berelemen air juga hadir dengan kuat, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita lihat lagi, teman-teman. Tapi yang terkuat di sini adalah Scorpio dan Gemini, teman-teman. Kita lihat lagi firasat dia ke kamu saat ini. Wow, teman-teman. Dia merasakan saat ini, teman-teman, kamu bahagia tanpa dia. Dia merasakan itu. Untuk kamu yang sudah berpasangan, dia merasakan kamu lebih memfokuskan energi kamu kepada keluarga kamu dan pasangan kamu saat ini, bukan dia. Dia merasakan itu. Ada energi cemburu di sini. Teman-teman lihat, ada energi cemburu yang sangat cemburu. Kerana dia tidak sure, tidak pasti apakah yang sedang berlaku. Kerana kamu sedang mendiamkan dia. Ataupun hubungan terjedah, tergantung. Dan dia merasakan kamu sedang memfokuskan kebahagiaan kamu dengan keluarga dan pasangan kamu. Dari sisi yang lainnya, dia merasakan kamu telah menemui kebahagiaan diri kamu, untuk kamu yang masih single, masing-masing single. Dia merasakan kamu sedang bahagia kini tanpa dia. Dan dia bersedih, teman-teman. Jangan salah faham, teman-teman. Dia gembira, dia bahagia apabila kamu bahagia. Tetapi dia merasakan kamu bahagia tanpa dia. Dan ini menyebabkan cemburu yang kuat dari sisi yang lainnya. Lantas dia pun mulai stalking, spy kamu di sini. Ingin mencari tahu bagaimanakah keadaan kamu. Bagaimanakah ini mungkin yang kamu boleh bahagia tanpa si dia. Dan dia masih mengharap di dalam hubungan ini. Dia tidak dapat menerima kenyataan yang kamu boleh bahagia tanpa si dia. Saya merasakan beberapa di antara kamu sebelum ini mungkin banyak menunjukkan, memperjuangkan hubungan ini, banyak memberikan perhatian, membantu dia daripada segi material dan emosi, memberi dukungan kepada dia. Dan tiba-tiba kamu terdiam. Dan dia mulai bertanya, adakah ini mungkin? Kamu boleh bahagia tanpa si dia di sini. Dan dia tidak dapat menerima itu, teman-teman. Kita lihat dengan lebih jauh, Apakah lagi firasat dia saat ini ke kamu? Baik, teman-teman, di sini ada Ten of Pentacles. Teman-teman, saya merasakan teman-teman dia juga sedang menumpukan tentang pekerjaan, sebab kita banyak terbuka card Pentacles di sini, Ini yang ketiga. Dan saya melihatkan kamu dan dia masing-masing lelah dengan keadaan hubungan ini dan masing-masing memfokuskan, mendivertkan, mengalihkan energi kelelahan kamu dan dia kepada pekerjaan dan kehidupan seharian.
Masing-masing cuma memfokuskan untuk mendapatkan pendapatan yang lebih, memfokuskan kepada kerjaya, dan dia juga mendapat intuisi, firasat yang kamu sedang memajukan diri kamu saat ini. Selama ini mungkin dia melihatkan kamu sebagai seorang suri rumah, ataupun kamu lebih banyak masa terluang untuk kamu yang single. Tetapi kebelakangan ini dia merasakan di dalam firasat dia yang kamu menumpukan dalam kemajuan diri. Kamu seolah-olah lebih berdikari dan cuba mendapatkan uang yang lebih. Dan dia juga sedang memfokuskan energi dia kepada kerjaya untuk menstabilkan keadaan keuangan dia. Energi pembacaan mungkin akan terbalik antara dia dan kamu di sini dan orang lain. Dan saya mendapatkan ini adalah energi kamu dan dia di sini. Masing-masing lelah dan masing-masing memfokuskan untuk mencari keuangan yang lebih baik. Cuba mengalihkan perhatian energi kelelahan kamu dan dia kepada sesuatu yang lebih baik di sini. Beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang di masa lampau, seseorang yang telah pun kamu kenali. Dan beberapa di antara kamu hubungan masih di tahap yang awal, di tahap awal perhubungan. Saya lihat lagi dengan lebih jauh di sini. Apakah lagi firasat dia kepada kamu? Page of Cups. Teman-teman, dia sedang menantikan perhatian daripada kamu di sini, teman-teman. Dan dia bertanya-tanya di dalam intuisi dia. Adakah kamu akan continue, menyambung untuk memberikan dia perhatian itu? Teman-teman, keadaan dia sekarang sedang sunyi sepi. Walaupun dia memfokuskan kepada rakan-rakan, pekerjaan, kepada kehidupan seharian dia, ada energi merindukan kamu di sini dengan sangat kuat. Dia rindukan kamu, teman-teman. Dia merindukan kamu di sini dan bertanya-tanya sama ada kamu akan datang. Sambung dan memberikan perhatian itu kepada si dia, ataupun kamu sudah bertindak untuk tidak lagi datang kepada si dia. Teman-teman, dia seseorang yang ada sisi keanak-anakan. Di sini kita ada immature tadi, ketidakdewasaan. Maksudnya apa, teman-teman? Secara tidak langsung, kamu berhubungan dengan seseorang yang kadang-kadang menyakiti hati kamu tanpa disengajakan. Maksudnya apa, teman-teman? Maksudnya kadang-kala dia mungkin menyakiti kamu tanpa dia sedari. Itu maksud saya, teman-teman. Kita lihat lagi ke teman-teman, ke depannya, daripada berlandaskan firasat dia di sini. Apakah yang akan dilakukan ke depannya? Berlandaskan firasat dia yang merindui kamu, yang menginginkan perhatian kamu, dan merasakan kamu sedang menarik diri, sedang bahagia tanpa dia di sini, tetapi begitu kuat merasakan koneksi kamu dan dia. Apakah tindakan dia selanjutnya? Dia seseorang yang ingin memulai kembali transformasi di dalam hubungan ini. Apakah tindakan dia berlandaskan firasat dia ke kamu di sini? Kita lihatkan. Nine of Swords, teman-teman. Saya masih melihatkan belum ada apa-apa tindakan. Cuma dari segi fikiran dia begitu terganggu, teman-teman. Kamu berdiri dengan seseorang yang banyak menggunakan akalnya. Kerana dia masih berfikir. Dan daripada segi tindakan, seperti kamu lihat daripada Knight of Pentacles tadi, dia merencanakan sesuatu, tetapi kuda ini tidak bergerak. Dari segi pemikiran, banyak yang difikirkan oleh si dia. Dia sedang kebingungan, teman-teman. Apakah perasaan kamu kepada dia saat ini sama seperti dahulu, ataupun kamu sudah tidak mempedulikan dia lagi? Maksud saya, adakah kamu sudah tidak ingin meneruskan hubungan ini? Tetapi yang membuatkan dia begitu kebingungan saat ini adalah kerana dia masih merasakan koneksi daripada kamu. Ten of Cups, Ten of Pentacles, The Lovers. Dia masih merasakan koneksi yang begitu kuat daripada kamu di sini. Lantas dia kebingungan sama ada kamu masih mempunyai perasaan yang sama, ataupun kamu benar-benar memutuskan ini untuk tidak lagi bersama dengan dia. Tetapi teman-teman jangan lupa dia masih mengharap, hope. Teman-teman, saya tidak dapat merasakan walaupun dia berjumpa dengan seseorang yang lain di sana, dia masih keluar membuka peluang kepada orang lain. Dia masih memfokuskan. Dia seperti ini, teman-teman. Walaupun dia berputar-putar dengan orang lain, putaran itu membawa dia ke kamu. Itu yang saya rasakan daripada energi pembacaan di sini. Saya merasakan dia begitu kesepian saat ini Dan apabila dia kesepian, mulailah wujudnya firasat, intuisi. Sama ada kamu akan datang memberikan perhatian semula kepada dia. Kerana ada intuisi dia, keinginan dia untuk datang memberikan semula
perhatian atau memberikan sesuatu kecil kepada kamu. Teman-teman, saya merasakan ada beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang kurang dewasa. Dan dia tidak dengan secara tidak sengaja menyakiti kamu tanpa dia sedari. Ada niat untuk seseorang ini yang sedang kamu fikirkan untuk datang memujuk kamu secara tidak langsung. Maksud saya bagaimana teman-teman? Dia tidak akan datang memujuk kamu dengan kata-kata. Itu tidak dapat dia lakukannya kerana dia banyak menggunakan fikiran daripada perasaan dan emosi. Dan saya dapat merasakan dia akan datang memujuk dengan cara lain. Tidak lama lagi teman-teman, dia mungkin akan datang ke kamu. Dia mungkin akan datang ke kamu memberikan kamu sesuatu yang kecil. Dan kamu harus menangkap itu ya teman-teman, yang dia sedang ingin memujuk kamu. Ingin memperbaiki hubungan. Ingin ada transformasi yang baik dalam hubungan ini, tetapi dia tidak tahu memujuk kamu melalui kata-kata. Dia hanya mampu datang memberikan kamu sesuatu yang kecil secara tidak langsung. Saya tidak pasti apa itu teman-teman. Pemberian yang kecil. Mungkin daripada segi kata-kata, saya tidak pasti teman-teman. Kalau kata-kata itu mungkin kata-kata yang sangat kecil, sangat tidak obvious, yang tidak ketara untuk kamu menangkapnya. Ada niat di dalam hati dia yang mencintai kamu dengan tulus dan ikhlas di sini untuk datang memberikan kamu sesuatu yang kecil. Teman-teman, di waktu malam ya teman-teman, saya merasakan energy spy ini dilakukan pada waktu malam. Apabila dia sebelum tidur, mungkin dia akan memantau social media kamu, Facebook, apa-apa yang kamu posting di Instagram, TikTok dan sebagainya. Dan dia sangat gembira teman-teman apabila dia dapat berhubung dengan kamu secara tidak langsung. Apa-apa pun postingan kamu itu dilihat dengan rasa yang begitu gembira dalam keadaan diam. Kerana dia begitu ego ya, dia tidak mahu menghubungi kamu di sini. Kita lihat lagi apakah tindakan dia. Daripada kad pertama di sini Nine of Swords, saya tidak merasakan dia ingin bertindak apa-apa ya. Masih lagi memikirkan kamu sahaja. Baik teman-teman, zodiak berelemen udara juga hadir ya. Gemini, Libra, Aquarius. Kita lihat lagi, berlandaskan firasat dia. Apakah tindakan dia ke depannya? Di sini ada Ace of Pentacles. Teman-teman, lagi-lagi Pentacles ya. Dunia material. Teman-teman, dia masih memfokuskan energi dia kepada pekerjaan. Untuk kamu yang merasakan dia begitu dingin ya, ataupun dia takut untuk menghubungi kamu dahulu, merasa malu dan sebagainya, dia masih menumpukan. Teman-teman, begini ya, buat saat ini saya belum merasakan energi selingkuh di sini. Belum ada lagi ya. Saya belum lagi membuka taburan kad yang kedua ini sehingga akhir. Tapi setakat ini belum ada selingkuh. Setakat ini saya merasakan dia masih menumpukan fokus dia kepada kerjaya, membaiki keadaan dia. Dia ingin membaiki keadaan keuangan dia sebelum datang ke kamu. Mungkin dia ingin membelikan kamu sesuatu teman-teman. Saya tidak pasti teman-teman. Dan mungkin keadaan keuangan dia tidak mengizinkan. Dia harus bertungkus lumus dan masih memikirkan apakah yang harus diberikan kepada kamu. Sama ada dari segi kata-kata ataupun pemberian yang kecil. Dan apabila dia memikirkan kamu di sini, dia bersemangat untuk membuat itu, untuk melakukan itu. Tetapi tindakan dia teman-teman perlahan. Perlahan tetapi pasti. Kamu harus bersabar ya teman-teman. Perhubungan ini akan mengambil masa. Dan saya merasakan secara garis besarnya, perhubungan yang melelahkan. Apabila tiada kejelasan daripada seseorang ini, agak sukar ya untuk kita menunggu. Ini berbalik semula kepada hati kamu. Kerana soal hati dan perasaan ini saya tidak dapat membuat keputusan dari pihak kamu. Kerana ini adalah hati kamu, perasaan kamu kepada dia. Hanya kamu yang boleh mengambil tindakan. Sama ada kamu ingin benar-benar melepaskan atau meneruskan. Kalau kamu ingin melepaskan teman-teman, lepaskan dengan cara yang baik. Dan jangan berpusing semula daripada tindakan itu. Seolah-olah 50-50 ya. Itu tidak baik teman-teman. Kamu ingin pergi, kamu pergi. Jikalau kamu ingin rasa perasaan ini begitu menggembirakan kamu, kamu tidak ingin melihatkan hubungan ini kepada endingnya. Maksudnya, you live at the moment. Dan kamu merasa bahagia saat ini dan live at the moment. Memperhatikan dia. Dia merasakan ada energi merajuk ya daripada kamu di sini. Intuisi dia merasakan kamu merajuk. Dan dia ingin memujuk. Tetapi dia tidak tahu bagaimana untuk memujuk kamu di sini. Kita lihat lagi daripada segi tindakan. Perasaan dia kepada kamu sangat kuat teman-teman, sangat utuh. Tetapi dia tidak tahu bagaimana untuk bertindak. Masih merencanakannya, tetapi tidak tahu bagaimana untuk datang ke kamu. Dia begitu kebingungan, begitu takut. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah yang ingin dia lakukan dari segi tindakan?
berlandaskan firasat dia. Queen of Cups. Wow, teman-teman. Dia begitu merindukan kamu ya teman-teman di sini. Begitu merindukan kamu, merindukan perhatian kamu, kasih sayang kamu. Apabila dia kehilangan kamu di sini, dia kehilangan seorang pendengar yang baik. Teman-teman, dia merasakan dia tidak dapat perhatian ini ya. Tiada orang yang mendengarkan dia seperti kamu mendengarkan dia. Dia merasakan kehilangan seorang yang terbaik di sini. Dan dia melihatkan kamu begitu bersinar walaupun tanpa dia. Kamu mampu membahagiakan diri kamu, mampu berdikari, masih lagi bersinar tanpa dia di sini. Dan dia merindukan kamu kerana dia tidak dapat perhatian seperti mana kamu memberikan perhatian itu kepada dia. Dia tidak dapatkan perhatian itu, khususnya seperti perhatian kamu daripada orang lain. Dia tidak dapat mendapatkan perhatian yang sama. Kamu pendengar yang baik di sini. Dan apabila dia berbual dengan rakan-rakan ataupun cowok-cowok, cewek-cewek yang lain di luar sana, dia tidak dapat mendengarkan, tidak dapat mendapatkan perhatian ataupun pendengar yang baik seperti kamu. Orang lain melihatkan dia seperti ia dengar-dengar begitu saja. Tetapi dengan kamu berbeza, teman-teman. Apabila kamu berbicara dengan dia, kamu melihat wajah dia. Benar-benar pay attention. Ini menunjukkan keseriusan kamu. Kamu mengambil dia dengan serius. Cinta dia dengan tulus. Cinta dengan ikhlas. Unconditional love. Cinta tanpa syarat. Kamu tidak demand ya teman-teman. Saya melihatkan cinta kamu. Kamu adalah seorang yang tidak demand. Maksud saya kamu tidak meminta yang macam-macam dari dia di sini. Dan dia merasakan kehilangan kamu saat ini. Dari segi tindakan teman-teman, dia tidak tahu apakah yang harus dilakukan untuk menggapai kamu semula. Kita lihat dengan lebih jauh. Dia seolah-olah menantikan kamu yang memulakan dahulu ya. Dia mendoakan supaya kamu yang memulakan dahulu. Dia masih menantikan signal daripada kamu. Adakah dia takut kerana kamu sudah mempunyai pasangan ataupun tidak mendapat dukungan daripada orang tua kamu, keluarga kamu? Lantas dia menunggukan signal kamu dahulu di sini. Meminta kamu untuk memulakan dahulu tindakan kamu dahulu di sini. Teman-teman, 8 of Wands. Teman-teman, dia sedang merencanakan sesuatu ya. Beberapa di antara dia sedang merencanakan sesuatu untuk mendatangi kamu dengan cepat di sini dan merencanakan sesuatu untuk jangka masa yang panjang. Meaning taking you on a commitment. Ada beberapa di antara dia yang ingin merancangkan untuk masa depan dengan kamu di sini ya. Tetapi teman-teman, saya merasakan ada halangan di dalam hubungan ini. Dia sedang merencanakan sesuatu tetapi tiada deadline, tiada tarikh. Dia memang ingin mendatangi kamu dengan cepat. Beberapa di antara dia di sini ingin membawa kamu ke jenjang yang lebih serius. Ada rencana itu. Dan teman-teman, dari sisi yang lainnya, kalau kamu berjauhan dengan dia saat ini, dia mempunyai energi, aura, tenaga yang kuat untuk menarik kamu semula di sini. Dia mempunyai segala tenaga, teman-teman, aura yang sangat kuat. Macam ni teman-teman, kalau kamu tekad untuk menarik diri dan sebagainya, aura dia begitu kuat. Dia mempunyai tenaga itu yang begitu kuat untuk menarik kamu semula ke dia. Dan dia mempunyai ya tenaga itu, teman-teman, di sini. Seolah-olah dia yang mengharapkan kamu memberikan signal, berkomunikasi dahulu atau initiate the communication dengan dia. Dia seolah-olah menantikan signal daripada kamu, sama ada dia boleh bertindak. Saya tidak pasti, saya merasakan ada energi ketakutan, kebingungan di sini. Sama ada dia mengenali pasangan kamu ataupun dia tidak mendapat dukungan daripada orang tua kamu. Cinta terhalang, forbidden love. Ada sesuatu yang menghalang daripada dia mendatangi kamu di sini. Masih lagi tidak ada tindakan walaupun ada keinginan, ada perencanaan. Hanya rencana, teman-teman. Kita lihat lagi, apakah yang akan dia lakukan ke depannya berlandaskan firasat-firasat dia kepada kamu di sini. Teman-teman, lihat dia, teman-teman. Dia menunggu, teman-teman. Dia masih memantau keadaan dan menunggu kamu. Masih memantau keadaan dan menunggu momen yang tepat. Menunggu waktu yang tepat untuk bertindak. Seolah dia merasakan, walaupun dah lama menunggu, ini masihlah bukan waktu yang sesuai. Dia menantikan sama ada kamu bertindak dahulu atau dia harus menantikan waktu yang tepat untuk bertindak. Beberapa di antara kamu, LDR, ya, energy long distance relationship, hadir di sini. Menunggu momen yang tepat untuk menghubungi kamu. Masih lagi belum ada tindakan, tetapi menunggu waktu yang tepat. Kita lihat lagi, teman-teman.
Apakah tindakan dia berlandaskan firasat dia? Di sini ada Five of Wands. Wow, teman-teman. Buat waktu ini, teman-teman, dia mempunyai konflik batin dan sangat kuat. Dia berkonflik dengan diri dia. Apakah yang harus dilakukan? Begini, teman-teman. 80% dia mahu bertindak. 20%, 20% dia tidak mampu untuk bertindak. Kerana 80% dia mahu bertindak, berlakulah konflik di dalam batin si dia. Ingin melangkah kakinya, tetapi kaki dia kaku, teman-teman. Ini mengganggu batinnya si dia. Bagaimanakah harus dia lakukan untuk ke depannya di dalam hubungan ini? Seolah-olah dalam fikirannya dia telah pun bertindak, teman-teman, ya. Bertindak mendatangi kamu, dia imagine semua ini. Dia sudah mengimajinasikan yang dia datang ke kamu, berbicara dengan kamu. Tetapi daripada dunia nyatanya, dia belum melakukan itu semua. Ada konflik batin di dalam hati dia untuk mendatangi kamu. Dia sedang bergejolak, hatinya sedang, seolah dia sedang fighting, ya, dengan perasaan dia sendiri. Dia sedang berjuang dengan perasaan dia sendiri. Sama ada dia harus datang dengan cara berani, mengambil risiko itu ataupun tidak. Kerana kamu berdiri dengan seorang yang sangat berhati-hati, teman-teman. Dan ini mengganggu fikiran dia di waktu malam. Sangat memikirkan kamu di sini. Kita lihat lagi. Apakah dia finally akan bertindak? Akan ada 2 kad lagi yang akan saya buka di sini. Apakah dia akan bertindak di akhirnya? Di sini ada Three of Swords. Wow, teman-teman. Akhirnya keluar kad ini, ya. Beberapa di antara kamu yang berdiri dengan cinta segitiga di sini, yang menyebabkan dia tidak mampu bertindak. Mungkinkah kerana pasangannya ataupun pasangan kamu di sini yang menyebabkan dia tidak mampu untuk bertindak. Dan ini, perpisahan ini menyakitkan dia, teman-teman. Sama ada dia tidak dapat bertindak kerana ada wujudnya, ya, energi cinta segitiga akhirnya terbuka di sini. Forbidden love, cinta terlarang. Sama ada kamu yang sudah berpasangan yang dia takuti, ataupun dia sudah berpasangan dan dia takut kepada pasangan si dia. Lantas tidak dapat memulakan langkah untuk datang ke kamu di sini. Dan dia sangat memikirkan kamu di sini, teman-teman. Dia merindui kamu, memikirkan kamu, tetapi tidak dapat datang ke kamu secara nyata. Kad terakhir kita akan buka, teman-teman. Apakah finally dia akan datang ke kamu, melakukan sesuatu tindakan berlandaskan firasat, intuisi dia ke kamu? Teman-teman, jawapannya tidak. Masih cuba mengimbangi di sini. Dia tidak tahu apa yang harus dilakukan, teman-teman. Six of Pentacles ini menunjukkan berbagi kasih. Bagi pemberian, penerimaan yang tidak seimbang. Beberapa di antara kamu hubungannya memang sedang berbagi kasih di sini. Teman-teman, seseorang ini masih memantau, menunggu momen yang tepat, waktu yang tepat untuk datang ke kamu. Ada kesedihan, kerunsingan fikiran, kekeliruan. Dia sedang merindukan persahabatan daripada kamu. Ingin berbual dengan kamu seperti dahulu. Ingin melihat wajah kamu. Ingin menatap mata kamu. Dia merindukan kamu di sini, teman-teman. Dan apabila tiada semua ini, merasakan perasaan begitu cemburu. Cemburu kerana kamu mampu bahagia tanpa si dia. Cemburu kerana kamu mungkin memberikan perhatian kamu yang lebih kepada pasangan kamu. Fokus kamu bukan lagi kepada dia. Perhatian itu bukan lagi kepada dia. Dia seolah-olah kehilangan kegembiraan itu dan dia mengalihkan kesedihan itu kepada kehidupan sehariannya. Baik, teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada Five of Swords. Teman-teman, dia masih memandang kamu, teman-teman. Di dalam fikiran dia, fokus dia masih kepada kamu. Dia tidak ingin menyakiti kamu. Tidak ingin menyakiti kamu. Tiada niat untuk menyakiti kamu di sini. Dia telah pun menyakiti kamu secara tidak sedari, ya. Tanpa dia sedari kerana dia ada energi ketidakdewasaan. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang sudah tua, tetapi daripada segi pemikirannya masih keanak-anakan. Dia masih memikirkan kamu di sini, masih memandang kamu. Masih berpegang kepada fikiran-fikirannya di sini, ya. Dia masih memegang sword, masih berpegang kepada fikiran-fikiran dia ke kamu. Seolah-olah dia berhati-hati supaya tidak menyakiti kamu dan ingin datang dengan cara yang baik. Dan apabila dia datang di sini kepada kamu, ya teman-teman, saya melihatkan pemikiran dia, ya. Dia kalau dia sedia untuk datang kepada kamu saat ini, dia tidak mahu kamu mewujudkan semula apa yang telah berlaku sebelumnya. Tidak mahu ada kata-kata pedih, kata-kata yang menyakitkan. Dia ingin datang kepada kamu dengan version yang baru, versi terbaru. Ingin ada kat death tadi, ya teman-teman. Dia ingin datang dengan segalanya transform. Segalanya bermula daripada permulaan.
lupakan yang kesedihan yang telah berlalu, perkataan-perkataan pedih yang pernah diucapkan. Dia ingin kamu datang dengan keadaan baik, memulakan sesuatu yang baru dengan dia. Dari segi pemikiran dia, begitu teman-teman. Dia tidak mahu datang dengan keadaan kata-kata yang menyedihkan. Dia tidak mahu kamu menunjukkan, kenapa ya? Kenapa kamu begini, kamu mendiamkan saya, mengghosting saya, kenapa kamu Dia tidak mahu semua soalan-soalan itu. Dan kamu tidak seharusnya mengacukan soalan-soalan ini kepada dia apabila dia datang kepada kamu. Kerana percayalah, sekiranya ada tindakan daripada si dia di sini, banyak yang perlu dipecahkan. Maksud saya, banyak yang perlu diperjuangkan daripada segi batinnya si dia untuk datang ke kamu. Begitu kuat yang harus diperjuangkan untuk datang ke kamu. Justru nasihat saya teman-teman, sekiranya seseorang ini datang ke kamu, janganlah kita banyak bertanya. Tanyakan saja kabar, apa kabar kamu di sana? Adakah kamu baik-baik selama ini? Glad to see you. Saya sangat gembira untuk bertemu dengan kamu di sini. Tapi jangan acukan soalan-soalan. Kenapa kamu ghosting saya ya? Kenapa kamu buat begini ya? Jangan cuba menyakiti dia. Kerana daripada hatinya si dia ingin memulakan sesuatu yang baik dengan kamu di sini. Teman-teman, walaupun selama ini ya, dia membina-binting, menarik diri dan sebagainya, dia masih melihatkan kamu. Dia masih ingin memiliki kamu. Walaupun apa pun benteng, sempadan yang dibina oleh si dia. Ada rintangan di dalam hubungan ini ya, kerana ada wujudnya cinta segitiga. Cinta segitiga di sini dan cinta sembunyi-sembunyi di sini. Cinta terlarang, forbidden love. Walaupun ada itu, dia terpaksa membatasi diri. Tapi ada keinginan, walaupun tiada kepercayaan diri, keyakinan untuk maju ke kamu, tapi ada keinginan untuk memiliki kamu di sini. Kenapa teman-teman? Ace of Wands ya. Zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius, hampir semua zodiak hadir di sini teman-teman ya. Kerana cinta dia kepada kamu masih besar, masih berapi-api teman-teman. Saya merasakan perjalanan cinta ini akan lama. Tapi perasaan itu tidak padam. Sama ada kamu melepaskan dia ataupun tidak, perasaan api cinta dia kepada kamu tidak akan padam teman-teman. Walaupun dia kelihatan membatasi diri, membina sempadan, cuba untuk lari daripada kamu, kerana mungkin ini benar-benar tidak mengizinkan ya, keadaan hubungan ini tidak mengizinkan. Ada keinginan untuk mempertahankan hubungan ini, ada keinginan untuk memiliki kamu. Cinta yang sangat lelah bukan saja daripada kamu ya, dia juga merasakan begitu teman-teman. Bukan kamu saja merasakan lelah di sini, dia juga begitu. Tetapi api cinta itu tidak terpadam teman-teman, tidak terpadam. Baik teman-teman, kita akan melihatkan ya. Apakah intuisi dia yang lain kepada kamu saat ini ke depannya? Apakah lagi yang dirasakan tentang kamu di sini dalam diamnya hubungan ini? Walaupun ada hubungan yang terjedah, tidak berkomunikasi, apakah yang sedang dirasakan tentang kamu saat ini? Walaupun ada keinginan untuk bertindak dan dia tidak mampu datang kepada kamu, apakah lagi yang dirasakan di sini? Giving birth. I am bringing forth new. Saya tidak dapat melihat dengan jelas ya. New and dynamic energy into the world. Teman-teman, seolah-olah dia masih ingin memperjuangkan. Itu yang saya lihat di sini ya. Masih ada sisi dia yang ingin memperjuangkan hubungan ini. Itu yang saya lihatkan di sini ya. Firasat dia masih ingin memperjuangkan. Seolah-olah begini teman-teman. Dia mahu untuk memutuskan hubungan ini. Maksudnya ada energi dia untuk berpasrah saja. Biarkan ia mengalir saja. Tetapi dari sisi yang lainnya, seolah-olah dia begitu termotivasi oleh kamu untuk memperjuangkan hubungan ini. Seolah-olah ingin mengambil risiko. Itu yang saya lihat di sini ya. Kita lihat lagi. Manifesting dream. Tengok teman-teman. Dia ingin memanifestasikan impian ini. Ingin ada memperjuangkan, ingin ada niat memperjuangkan dan memanifestasikan impian di dalam hati dia untuk datang ke kamu dan memiliki kamu. Ada keinginan itu walaupun beberapa di antara dia sudah berpasrah. Mending bridges. Beberapa di antara dia di sini ingin memperbaiki hubungan teman-teman. Firasat dia ke kamu. Dia ingin memperbaiki hubungan ini. Baik teman-teman. Letting go. I surrender. Sebentar teman-teman ya, saya tidak dapat melihat. I surrender joyously to the ebbing and flowing of life. Berpasrah dan biarkan ia mengalir saja seperti air dan ikan-ikan di sini. Dia ingin memperjuangkan sedaya upaya dan melihat apakah hasilnya. Biarkan ia mengalir saja. Take its own course. Begitu teman-teman ya.
Dan dia masih ingin, ada firasat dia yang ingin memperjuangkan hubungan ini. Teman-teman, kita lihatkan, sekiranya dia ada pesanan-pesanan yang ingin disampaikan kepada kamu di sini. Apakah pesanan-pesanan itu? Pesanan-pesanan yang ingin disampaikan kepada kamu dari firasat, intuisinya si dia di sini. Teman-teman, I'm so attracted to you. Dia masih ingin kamu ketahui yang dia sangat tertarik kepada kamu di sini. Kita lihat lagi ya. I am not available. Di sisi yang lainnya, kerana takut, teman-temannya, kerana ada ketakutan, dia memberitahu kamu ada masanya dia tidak dapat berada di situ untuk kamu. Itu yang menyebabkan kelelahan hubungan ini ya teman-teman ya. Ada kalanya dia datang dan pergi teman-teman. Ada kalanya I am not available for you. Itu yang kamu merasakan tidak ada kejelasan di dalam hubungan ini, yang menyebabkan kamu ingin menarik diri. Kadang-kala dia ada, kadang-kala dia tidak ada. Tetapi perasaan itu, api cinta itu sentiasa menyala ya teman-teman. Kita lihat lagi. Ada sisi memasrah dan melepaskan, tetapi di sisi yang lainnya ingin memperjuangkan kamu. I wonder if you are happy without me. Seperti saya katakan di awal tadi ya, dia merasakan kenapa kamu mampu. Adakah kamu bahagia tanpa dia di sisi? Dia tidak dapat menerima itu teman-teman. Yang kamu mampu untuk bahagia tanpa dia di sisi. Kita lihat lagi. Apakah intuisi si dia? Firasat si dia ke kamu saat ini? Teman-teman lihat sendiri ya. I love you unconditionally. Kamu berdiri dengan seseorang yang mencintai kamu tanpa syarat. Jika ini adalah cinta terlarang, cinta sembunyi-sembunyi, cinta yang tidak diizinkan, dia mencintai kamu tanpa syarat. Maksudnya apa teman-teman? He or she is not demanding anything from you. Dan dia merasakan kamu juga begitu. Mencintai dia dengan tulus tanpa meminta, tanpa banyak permintaan. Dia mencintai kamu tanpa banyak permintaan. Dia hanya mengharapkan cinta ini mengalir begitu saja. Dia tidak mahu terputus koneksi dengan kamu di sini. Dia mahu mencintai kamu untuk selama-lamanya dan tidak mahu terputus koneksi dengan kamu di sini. Kerana dia mencintai kamu tanpa syarat, tanpa minta-minta yang bermacam-macam, tanpa sebarang permintaan yang aneh-aneh ya. I feel you even though we are apart. Lihat sendiri teman-teman, bottom of the deck di sini ya. Dia masih merasakan kamu walaupun kamu dengan dia sedang berjauhan saat ini. Untuk kamu yang LDR ya, ataupun berjarak dari hati, dia masih merasakan energi kamu di sini. Kerana saya ada mengatakan tadi teman-teman, dia dengan kamu masih terkoneksi antara satu sama lain. Apakah intuisi dia kepada kamu saat ini teman-teman? Kerinduan yang besar, yang merunsingkan perasaan dia. Dia begitu takut kehilangan kamu di sini. Kerana dia tidak melihatkan lagi kamu berusaha di dalam hubungan ini, lantas menyebabkan dia rasa begitu cemburu. Kita lihat ya, inisial yang hadir di sini. Teman-teman, kita ada huruf P, T, D, Y, U, energi X ya, energi mantan di sini. Kita ada huruf A, V, ada huruf K, ada huruf E, ada huruf I, ada huruf M, dan ada huruf Z. Baik teman-teman, saya ulangi. P, T, D, Y, U, X, A, V, K, E, I, M, Z. Teman-teman, firasat dia ke kamu saat ini. Ini adalah initial di sini. Sekiranya initial itu tidak hadir, tidak perlu dirisaukan. Asalkan readingan ini bergema di hati kamu. Sekiranya tidak, jangan dipaksakan teman-teman ya. Baiklah teman-teman, saya harap kamu telah pun terhibur dengan bacaan hari ini. Dan terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah mendukung channel ini, yang sering memberikan saya semangat. Kata-kata indah, kata-kata semangat daripada kamu sangat saya hargai. Dan maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan dari segi penyampaian saya hari ini. Teman-teman, saya senantiasa mendoakan terbaik untuk kamu semua. Senantiasa bersemangat. Love all, serve all. Always have faith in whatever you do. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, God bless you all. Take good care.